Right, croeso i Pelwythnos. Owain Gwynedd, croeso ato ni. Ie, diolch. Diolch Catrin fyna. Ond ie, Ows, mae'n rhaid ni sôn am sgôr Blackburn yn Bolton ar hyn o bryd. 5 munud i fynd Blackburn yn ennill o 2 gol i ddim. Ond yn ni sôn ymlaen, beth sy'n digwydd am myd pêl-droed wrth ysôn? Y stori mawr ydi efo Wolves, hyn yn ôl, dipyn o'n efo Wolves yn chwarae med Manchester United, a wedi wneud 10 newid o'r tîm o ddicuro Tottenham o 1 i ddim ar y penwythnos. I pan nhw'n chwarae Manchester United yn ganol wythnos. Wedyn, hynna wedi creu los o drwbl gyda'r gyngrair, a maen nhw'n torri yn ôl sôn rheol E20, lle mae bob tîm i fod i reid tîm cryf allan pob wythnos. Ac yn yr achlysur yma dy Wolves heb wneud, ac yna mynd i'r Old Trafford a colli o 3 i ddim. Felly, ia, hwnna di'r stori mwyaf. Maen nhw wedi cael dirwyn, dyn nhw? Do, 25,000 wedi wahard, so dim yn gweld, dim fawr o gosb yn diwedd chwaith, so... Yn y gyngrair, mae'n digwydd yn y cwpanau, to, mae Arsene Wenger yn chwarae tîm gwan yn y canu cyfnod, ond o ran y gyngrair fel ni'n sôn, E20, un reol, un clwb a reol arall? Ydy, achos mae'r tîm mawr, Manchester United, Chelsea, Arsenal, lla ddim Lerpwl cyn gymaint. Ddim yn chwarae wedyn? Na, y newid i carfan eitha aml, felly i rei gorffwys chwaraewyr. A hynna digwydd efo Manchester United mynd Hull, tymor dwytha di newid, mwyn o lai y tîm i gyd, cyn Barcelona. Felly, ia, mae o'n un... Ddim y tîm cryfa fan'na? O bell ffordd i. So ddylsa Manchester United cael ei diriw fan'na, dwi'n mwyn gwybod, mae'n ddadleuol. Ydy? Mae rheolwyr yn gorau y gorau i'r clwb. Ac yn achos Wolves, mae wedi dod allan yn orau'r clwb, athyn nhw ymlaen i'r penwythnos a curo'r gêm ar ôl Manchester United. Felly gathon nhw 6 pwynt allan 9. Ond dwi'n pobl dwi'n o dros ydy'r cefnogwyr nath droi i fyny o Birmingham i Old Trafford y diwrnod yn oes. Ti'n mwyn gweld y chwaraewyr y gorau yn chwarae? Yn union. Oce, symud ymlaen nawr. Nyn ni symud i y gêm fawr heddi, Man City yn erbyn Lerpwl. Ydy, gêm am bedair y safle yn y gyngrair fydd hon. Mae Manchester City nhw sy'n, wel, yn y bedweiriad hyn o bryd, pwynt y lain Lerpwl efo gêm o'n llaw. Felly, i mi mae hon yn gêm rhaid i Lerpwl gyros nhw'n gobeithio cael y bedweiriad safle. Reolwyr y ddau glwb, mae wedi bod cwestiynau yn y wasg am reolwyr y ddau glwb. Mae Gus Hiddink yn y ffram falle, wel, mi oedd e'n chydig i fynd un o'r clwbau yma, mae wedi mynd i Twrci ar hyn o bryd. Wel, mae'n y ffram, i fi fwy yn y ffram i gêm i Manchester City rhan, mae Benitez o hyd weld cefnogwyr Lerpwl. Rhywsut? Ia, fel fan Man Utd, dwi eisiau Benitez aros na'n byd. Mae'n ei swydd mor dda. Oce, gwrdd. Ond, ia, Mancini yn City, mae o dan fwy o bwysau i giro clysa tymor yma na ydy'n un rheolwr all yn y gyngrair. Do'n ni'n creol gath Hughes yw'n llawer amser, di'n gorau, holl bres. Fe Mancini cael yr un cynlliad amser a gath Hughes fyddai'n credu yna, lle os di'n cael llwyddiant tymor yma. O ran y garfan nawr, mae Adebayo wedi dod nôl yn well, nath ei ffwrdd i'r... Yndi, dwi'n meddwl gath y sioc yn amlwg efo... Gael sioc fyna? Efo'r seithi oedd wedi digwydd yn yr African Nations, mae dod allan dweud lle mae hynna wedi gwneud agoriad llygad ei fywyd a bod o'n trin bob diwrnod fel, well, gift from God ddod o dweud. Felly lle mae hynna i agwedd o tech bywyd ac ymarfer. Yr un o'n well chwaraewr ac mae wedi bod yn sgorio sydd yn ôl a reit dimensiwn newydd i Manchester City. Lot o chwaraewr Man City ddim yn chwarae Tevez i ffwrdd am resymau personol. Fier wedi cael ei gwahardd am gwbl o gemau, felly... A Bellamy illa di ffrio fo'r fforddwr di. O'n i'n gweld yn y papur, Man City facing a players' revolt, felly... Gen i chwaraewr, yn y stori. Bellamy yn wyth eto... Yndi. Dwi'n dall mae Bellamy dod, wedi cael anafiadau ac mae ffordd mae'r tîm yn hyfforddi yn mynd i ddangos sy'n gallu performio sy'n cael ddigon o orffwys rhwng gema. Felly, ia, mae o'n eitha sefydlog dan Hughes, mae wedi chwarae dda dan Hughes. Ac felly, diolch yn hapus bod Mancini dod i fewn o'r dechrau. O ran Lerpwl nawr, yn draddodiadol, dyn nhw ddim yn chwarae'n dda ar ôl ennill yn Ewrop. Na, tebyg gyda Man Utd felly, gan wythnos. Fel chdi'n sôn yma, da iawn Everton. Ond, dyn nhw ddim yn chwarae'n dda yn draddodiadol. Nethon nhw ddim chwarae'n dda nos fawrth, chwaith. Na, ond... Ond ennill. Nos Iau, fi'n meddwl, sori. Ia, ond dwi'n meddwl mae hynna'n dangos efo rei'r chwaraewys gen Lerpwl a mae y chwaraewr mwyaf dolnadol yn Torres, mae'n anaf tymor hir, Glenn Johnson allan. A dwi'n meddwl bod carfan Lerpwl ddim digon cry beth bynnag. Ond eto, y ganolwythnos, oedd Lucy Chenny wedi curo Rangers oedden, o 4-1 gynharach yn y tymor, lle doedd nhw'n tîm gwan o bell ffordd. Yn gog yn cael gol yn yr wythnos. Oedd. O ran sgôr y gêm heddi? Dwi'n meddwl bod rhaid i Lerpwl gyro, a ar Lerpwl rediad da ar y bryd, yr ail gorau yn y gyngrair hyd as ddoi. Yn ôl o sôn, Manchester United oedd y gorau, cyn i Everton chwalu nhw. Be wnaethon nhw?
Chwalu Manchester United, ie. Chwalu nhw. Ia, felly, o'r hynna, dwi'n meddwl bod Lerpwl angen y pwyntiau fwy na Manchester City a grediad hwnna ar y funud, lle Lerpwl i gyd o 2-1. Diolch yn fawr iawn, ar y nod yn yna. Sebon, Owain Gwynedd, diolch.